Je 2023 ni first assembly o je khoroksa bidhayok, khoroksa MLA, 55 Bangbasani MLA Jadab Lal Debnath belai selengna singcha bini tongmung chwng nukjakha. Chini Tripura hasteni kokchap nok kotorni nogo kok chabwi tongmani jorao kaisa hamya mangpili tei kaisa hamya video no bo nai tongmani chwng swrai swrai nukjakha. Abono rwgwino chwng tini Tripura rajyoni tei Bharat hasteni BJP sarkar jotoni se party kotor, jotoni se party kotor. Tini boni MLA tei borok khoroksa adong je hamya mangpili nai tongmani borok tini abo kono serious naiya chwng abo tini nugwi mankha. Abo chwng uansugo bwskangni salo borok kisisa jorani bisingo chini Honorable Speaker Tripura Assembly ni tei Honorable Chief Minister Tripura Rajyoni tei chini hasteni BJP ni State President chini Honorable Rajib Bhattacharjee borok khoroktham tei Tripura tei hasteni tei hayungni je BJP sarkarni National President boni Prime Minister borok jodi omo serious khai dati dati action naiya khai chwng bono khao chonai nahanai BJP sarkar je khoroksa hamya mangpili nainai je khoroksa kaisa bo sitra je mangpili no nai tongnai abo hai no borok kaisa priority rio, abo hai borok no borok kaisa importance rio hinwi chwng abono chini public no Tripura hasteni borok no chwng abono uansugwi nahanai. Ani bagwi chwng Tripura rajyoni je BJP ni neta tei Bharatni je BJP ni leaders rok abo dakti dakti action naharwi bono da immediately suspend khaiwi bono jani norwi rikhai abono belai chanai. Tamni hinkhe chwng nugwi mano bono swkangwi rohormani thani 16 tarik February o bini assembly ni borok aswk kosto khaiwi bini uporo poito khaiwi o assembly ni o constituency ni je nangmani chukya jora rogo borokni bagwi kok sanai bagwi kok chap nogo bono rohormani. 40-50 bochorni borok khoroksa bwsa bwtwini malik, khoroksa sukni malik. Bo bahai khai abo hai kaisa mangpili hamyano naiwi tongman. Bo bahai khai abo hai mangpili hamyano video khai nai tongman. Bwsao ang jao mobile chaloknai wngya, mobile chaloknai wngkhe mobile khulok kheno abo hai hamya mangpili phaiwi manya. Bini je clarification rimani, bo je clarify khaimani, abo chwng srai srai khe sai mano, plus bo je video naimani, je video viral chwng nukha, abo chwng kaham khe srai srai khe sai mano, bo hamya mangpili no naiwi tongo, bo abono belai khe kha phnangwi mokol lok lok kheno naiwi tongmani chwng nukha. Yasi yagra bo siyan khe yasi yagra naiya khwnwi bo haino hai o video no bar bar naiwi tongmani chwng nukjakha. Ani bagwi chwng sai mano, bini je Bagbasani assembly ni kwbangma mapha takhuk bukhuk, bini soktwi tei chwrairok, young generation ni bwrwi chwrairok, bini thani chukya jorarok chubachu sanna thangkhai, bini kaisa, bini thani jodi chakri sanna thangkhai, bini thani kaisa MLA ni certificate naina thangkhai, bo hai jaga, kaisa pal jaga, pal khe tongnai jaga, srai srai jaga, nok kotor se bo hai mangpili hamya nai tongma hwnkhe, bini thani, bini amchaio, bini nogo thangwi, bini assembly thangwi bahai khe bini thani kaisa chubachu sai mannai. Ani wngwi belai no kirima singcha borok, belai no hamya nai chini assembly o, tei chini Tripura rajyoni bwskango salo, bini bisingtwi bibhinno hasteo chini hamya kaisa message sanai.